Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Правительство ҫуртӗнче паян инвестици климатне лайӑхлатасси пирки калаҫрӗҫ. Шупашкарти аэропорта юсаса ҫӗнетес ыйтӑва кун йӗркине ахальтен кӗртмен. Вӗҫев валли хӑтлӑ условисем йӗркелемелле. Ку чи малтанах регион ячӗ-сумӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шупашкарти аэропорта юсаса ҫӗнетесси паян хускатнӑ ыйту мар. Юлашки ҫулсенче пассажирсен шучӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ку ӗҫ пахалӑхне те витӗм кӳрет. Социаллӑ сетьсенче те сӳтсе яваҫҫӗ ҫакна. Эпир Шупашкартан Турци ҫӗршывне икӗ хутчен тата Крыма вӗҫнӗ. Сумкӑсене илнӗ чухне ҫеҫ чылай кӗтрӗмӗр. Таможня тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ чухне пӗчӗк залра виҫӗ сехет ларма тиврӗ. Пассажирсен терминалне ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкарти аэропорт ӗҫне йӗркелесе пыракан МАЧ пӗрлешӳ пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Это предполагаемая Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл федераци ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑ аван перрон енне тухӗ. Иккӗмӗш вариант муниципаллӑ лаптӑк. Халӗ шӑпах унта парковка вырнаҫнӑ. Хулаҫум лапамӗ Чернура. Кунта малашне пӗр сехетре 190 ҫын кӗрсе тухӗ. Аэровокзал комплексне юсаса ҫӗнетме 500 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫавна май кунти техникӑна та улӑштарӗҫ. Сусӑрсем валли те хӑтлӑ условисем йӗркелӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аэропортра парковка тӑвассине те пӑхса хӑвармалла терӗ. Скворцов тӳремӗнче автомашина лартма вырӑн ҫукки пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Аэропортри юсав ӗҫӗсене тепӗр тӑватӑ ҫултан вӗҫлеме палӑртнӑ. Малашне рейссен шутне те ӳстересшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дима Ковалев, Андрей Спиридонов. Республикӑри хуҫалӑхсен пӳлмисенче 48 000 тонна ытла вӑрлӑх упранать. Ку ҫураки ирттерме ҫителӗклӗ. 47 тоннин пахалӑхне тӗрӗсленӗ ӗнтӗ, 66 проценчӗ ҫеҫ тивӗҫтерет. Тыр-пула тасатса типӗтнӗ май вӑрлӑх пахалӑхне хӑпартма тӑрӑшаҫҫӗ. Элӗк районӗнче акӑ вӑл пӗр эрнере 28% ӳснӗ. Чи лайӑх кӑтарту вара Шупашкар районӗнче. Тыр-пулӑн 87 проценчӗ акма юрӑхлӑ. Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенче вӑрлӑха хатӗрлес енпе хӗрӳ ӗҫ пуҫланнӑ. Кунта вунӑ-вунпилӗк ушкӑн вӑй хурать. Ҫутҫанталӑка упрама тата хисеплеме мӗн пӗчӗкрен вӗрентмелле. Кӑҫал экологи ҫулталӑкӗнче ҫакӑн пек мероприятисем йышлӑ пулӗҫ-ха. Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче пуҫланнӑ та ӗнтӗ вӗсем. Кунта Симӗс Раҫҫей юхӑмра тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Ачасене хӑйсен йышне кӗме чӗнчӗҫ вӗсем. Пластик, хут тата кӗленче. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтармаллине халӗ ку ачасем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кун пек майпа каяшсене тирпейлесе тепӗр хут ӗҫе кӗртме пулать. Ҫак самантран Симӗс Раҫҫей экологи организацийӗнче вӑй хуракансем реабилитаци центрӗпе ҫыхӑну тытма сӑмах пачӗҫ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх акцийӗсемпе ҫутҫанталӑка упрама вӗрентекен мастер-классем ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Ҫак юхӑма хӑйӗн кӑмӑлӗпе кашниех кӗме пултарать. Вӑл ҫӗршывӗпех ӗҫлет. Симӗс Раҫҫейӗн проекчӗсенчен пӗри «Ҫӗнтерӳ вӑрманӗ» ятлӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене халалласа эпир йывӑҫсем лартатпӑр. Ачасем вара ӑпӑр-тапӑртан хитре япаласем тума май пулнине кӑтартрӗҫ. Ҫутӑ хутран, юрӑхсӑра тухнӑ дискран, хаҫатран, пластик савӑт-сапаран мӗн кӑна ӑсталаман шӑпӑрлансемпе вӗрентекенсем. Экологи ҫулталӑкӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн валли. Пирӗн реабилитаци центрӗнче кӑҫал нумай тӗрлӗ мероприяти иртет. Субботниксем, субботниксенче ачасем те, сотрудниксем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак мероприятисем питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн ачасене валли, мӗншӗн тесессӗн пӗр кӑтартасшӑн мӗнле ҫут ҫанталӑка перекетлемелле. Симӗс Раҫҫей юхӑмри чи хастар ҫамрӑксене парнепе хавхалантарӗҫ. Вӗсем Артек лагерьте канӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Шупашкарта пурӑнакан Никифоровсем пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вӗсен пепки остеопетрозпа чирлӗ. Урӑхла ӑна мрамор чирӗ теҫҫӗ. Пӗчӗк Кирӑна операци тума 18 миллион тенкӗ кирлӗ. Ытти ачасем пекех Кира пурнӑҫпа савӑнать, хӑйне ыттисенчен урӑхларах тесе шутламасть. Ҫакнашкал ачасем ик-виҫӗ ҫулччен ҫеҫ пурӑнайнине те ӑнланмасть-ха. Кира виҫӗ уйӑхра чухнех ашшӗ-амӑшӗ чан ҫапма тытӑннӑ, чи малтанах куҫӗсем ылмаш пулнине асӑрханӑ. Со снимком рентгена Рентген тунӑ хыҫҫӑн ачан шӑммисем ҫинче улшӑнусем пуррине каларӗҫ. Ҫак рентгенпа генетиксем патне кайрӑмӑр. Вӗсем юн илсе мрамор чирӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ку шӑп та лӑп Ҫӗнӗ ҫул умӗн пулчӗ. Ҫавӑн чухне пӗтӗм тӗнче йӑтӑнса анчӗ маншӑн. Кальци организмран тухайманнипе шӑмӑсем ҫинче тытӑнса юлать. Ҫавӑнпа та шӑмӑсем хавшаҫҫӗ. Ҫак чире остеопетроз теҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн куҫ курма, хӑлха илтме пӑрахать. Унтан пуҫ миминчи пусӑм ӳснӗрен чӑтма ҫук пуҫ ыратма пуҫлать. Что касается остеопетроза. Остеопетроз – чӑваш халӑх юнӗнчи чир. Республикӑри кашни 30-мӗш, 40-мӗш ҫыннӑн, енчен те унӑн чӑваш юнӗ пур пулсан, ҫак мутаци пур. Анчах ҫакна ача ҫуратма хатӗрленнӗ тапхӑртах пӗлме пулать. Пирӗн патра йӑхран куҫакан чирсем пирки пӗлес тӗллевпе ҫамрӑк ҫемьесем килни савӑнтарать. Пӗтӗмӗшле тӗрӗслев 15 000 тенке кайса ларать. Анчах Никифоровсем кун пирки хӑй вӑхӑтӗнче пӗлмен. Халӗ пӗртен-пӗр шанчӑк ҫеҫ Кирӑна донортан шӑмӑ мимине илсе лартмалла. На лечение в России. Паллах, Раҫҫейре сипленме майсем пур. Анчах та интернетри статистикӑна тата ҫынсем мӗн калани пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эпир килӗшмерӗмӗр. Ҫакнашкал диагнозпа операци тухӑҫӗ пӗчӗк. Ҫавӑнпа та Израиле кайма шут тытрӑмӑр. Унта 100 операцирен 95-шӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Анчах Израильте операци 18 миллион тенке кайса ларать. Никифоровсем ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшасса шанаҫҫӗ. Кира вара ӳссе ҫитсен юрӑҫ пулӗ теҫҫӗ вӗсем. Амӑшӗн хырӑмӗнче чухнех кӗвӗ итлеме юратнӑ-мӗн вӑл. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Мария Шоклева, Игорь Зверев, Расиль Мухаметов. Вӗренӳре ӗлкӗрсе пырать хӳхӗм кӗлеткеллӗ ташӑ-юрӑ ӑсти. Чӑваш патшалӑх университечӗн студентне Татьяна Семеновӑна шӑпах ҫак пахалӑхсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пултаруллӑ Татьяна ята тивӗҫме пулӑшнӑ. Татьяна Семенова медицина факультечӗн пӗрремӗш курсӗн студенчӗ. 18 ҫулхи хӗр педиатр пулма ӗмӗтленет. Мӗн пӗчӗкрен спорт ташшисемпе тата аэробикӑпа туслӑ вӑл. Унсӑр пуҫне фортепианопа выляма, юрлама юратать. Конкурса икӗ уйӑха яхӑн хатӗрленӗ Таня. Ҫавал юханшывӗ пирки халап ҫырса ӑна илемлӗн вулама вӗреннӗ, ташӑ лартнӑ тата пулас професси пирки видеоролик ӳкернӗ. Конкурсра вара хатӗрлесе килнӗ номерсене кӑтартнисӗр пуҫне тӗрлӗ ыйтӑва хуравлама тивнӗ. Ҫав вӑхӑтра вара интернетра уншӑн хастар сасӑлав пынӑ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи аслӑ шкулсенче вӗренекен сакӑр хӗр хушшинче Татьяна Семенова мала тухнӑ. Татьяна Поволжье конкурсра ҫӗнтернӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эпӗ хама ӑс-тӑнӗнчен те, пултарулӑхӗнчен те тӗрӗслерӗм. Ҫак конкурс мана хӑюлӑх пачӗ, малалла аталанма ҫул уҫрӗ. 14 ҫул каялла конкурс пӗрремӗш хут Чӑваш Енре иртнӗ. Виҫӗ хут ҫӗнтерӳҫӗ ятне чӑваш пикисем ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ултӑ ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн ҫитес ҫул конкурс каллех Шупашкара таврӑнать. Вӑл ҫитес ҫул студентсен кунӗнче Татьяна Семенова вӗренекен Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Аслӑ ывӑл пӗртӑван виҫӗ хӗр Ваня Кукка, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев хӑйӗн пултарулӑхне ҫак спектакльсенче туптама пуҫланӑ. Унтанпа пӗтӗм пурнӑҫӗ сцена ҫинче иртнӗ. Аллӑри ҫавра ҫулне те куракансемпе пӗрле уявларӗ вӑл. Владимир Григорьев шкул хыҫҫӑнах театр алӑкне уҫма хӑюлӑх ҫитернӗ. Ӑсталӑхне вӑтанса тӑмасӑрах сцена ҫинче кӑтартса панӑ. Халӑх ҫамрӑк артиста пӗрремӗш хут «Аслӑ ывӑл» спектакльте Бусыгин ролӗнче курнӑ. Чунӑм савӑнать-ҫке, катаран килеҫҫӗ шурӑ пӗлӗтсем, катаран килеҫҫӗ ту пекех хӑватлӑ, ту пекех мӑнаҫлӑ шурӑ пӗлӗтсем. Чӑнах та, ун пурнӑҫ ҫулӗ тумхахлӑ темелле. Мӗншӗн тесен пулӑшакан пулман, анчах артист пулма вӗренме каяс ӗмӗт пулнӑ. Ҫав ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе мӗн пур вӑйне хунӑ. Пултарулӑхне кура аслӑ ӗҫтешӗсем Владимира пӗлӳ илме сӗнеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӑл Щепкин ячӗллӗ театр училищин студенчӗ пулса тӑнӑ. Кашни спектакль хыҫҫӑн ун ӑсталӑхӗ ӳссе пынӑ. Халӗ чӑваш артистне куракансем пӗрремӗш хускануранах палласа илеҫҫӗ. Уява пуҫтарӑннисем те Владимир Григорьев хӑй сӑнарӗсене яланах ӗнентерӳллӗ калӑплама пӗлнине палӑртрӗҫ. Саламлама килнисен хушшинче ӑна хисеплекен ӗҫтешӗсем те, пурнӑҫ ҫулӗнче пулӑшса пыракан тус-тӑванӗ те тата чӗререн юратакан ҫемйи те пулчӗ. Чӑнах та, ман атте чи лайӑх атте тӗнчере. Вӑл пӗр енчен ҫутӑ, ӑшӑ ҫын, тепӗр енчен вӑл питӗ вӑйлӑ ҫын. Вӑл хӑй те пӗлмен ҫын, мӗнле вӑл вӑйлӑ. Халӗ паллӑ артист Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче те вӑй хурать, театр вӑрттӑнлӑхӗсене ҫамрӑк ӑрӑва уҫса пама тӑрӑшать. Эп сана пурпӗрех Александрова памастӑп, вӑл сана тивӗҫлӗ мар. Сӑмахсене эсӗ Мишшана хӑйне кала, пултараян пулсан. Калатӑп. Володьӑпа эпир иккӗн вӗренсе килнӗ хыҫҫӑнах рольсем тӑва пуҫларӑмӑр. Пирӗн пӗрремӗш роль астунӑ тӑрӑх, Володя вӑл манран икӗ ҫул маларах вӗренсе килнӗ. Астунӑ тӑрӑх пӗр тӑван виҫӗ хӗр пӗрле вылярӑмӑр. Чӑн-чӑнах та Володьӑпа выляма унпа ҫӑмӑл. Ҫур ӗмӗр хыҫра, малта вара пысӑк ҫитӗнӳсем тата ҫӗнӗ спектакльсем, тет Владимир Григорьев. Артистӑн пурнӑҫ кӗнекинче ҫӗнӗ сыпӑк пуҫланать. Тутар, Чӗмпӗр, Чулхула, Ҫармӑс, Самар, Пенза тата ытти тӑрӑхсенче чӑвашсем кӗленче пек чӑл-пар сапаланнӑ. Тӑван вырӑнсемшӗн тунсӑхлакан йӑхташсене ку таранччен Акатуй уявӗсем пӗр тӗве пӗтӗҫтернӗ. 2012 ҫултанпа вара Иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурс-фестиваль те йӑхташӑмӑрсене тӗл пулма май туса парать. Чӑваш ӗмӗрех пӗрле пурӑннӑ. Ӗҫре те, савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та. Ан сивӗнӗр пӗр-пӗринчен нихӑҫан та. Ӗҫпе-и, сӑмахпа-и пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшӑр. Пӗрлӗхре кӑна халӑх пуласлӑхӗ вӑй-хӑвачӗ. Чӑваш наци радиопе халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫтешӗсем алла-аллӑн тытӑнса ӗҫленипе ҫуралнӑ проект кӑҫал 26 ушкӑн пуҫтарчӗ. Конкурс алли витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисен шутӗнче Тутар, Чӗмпӗр, Самар, Чӑвашри ушкӑнсем. Ҫулталӑка яхӑн тӑсӑлнӑ ҫул ҫӳревре тупса палӑртнӑ вӗсене халӑх пултарулӑх тӗшмӗртекен тӳресем. Тӑван сирӗн пире, ай, пурӑнма, атте-анне панӑ, ай, киле. Вырӑнти чӗлхепе кӗвӗ-ҫемӗ уйрӑмлӑхӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленнӗ ҫул ҫӳревре 52 тӗслӗ юрӑ ҫырса илнӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсен хӑй евӗрлӗхне Чӑваш наци радиовӗн хумӗсем ҫулталӑкӗпех илсе ҫитернӗ. Пӗр-пӗринчен вӗренме май пултӑр тесе ятарлӑ дисксем калӑпланӑ. Савни ҫӑкӑрне чӑхӑмтарать, савни ҫӑкӑрне чӑхтарать, качакарне хашова. Республика тата ун тулашӗнчи пӗчӗк иксӗлми ҫӑлкуҫсем анланса пысӑк юхӑма ҫаврӑнса пыни куҫ кӗрет. Халӑх еткерне ҫутта кӑларас шухӑшпа ҫунатланнӑ Владимир Егоров журналист пуҫарулӑхӗ пин кӑлӑха кайман. Кӑҫал нумай пулмасть кӑрлач уйӑхӗнче ҫак проект ҫӗнсе илчӗ чӑваш журналисчӗсен тӗп премине, Семен Элкер ячӗллӗ премие. Ку вӑл, паллах, чӑн малтан пирӗн юлташӑмӑрӑн, ӗҫтешӗмӗрӗн Владимир Егоровӑн пултарулӑхне пысӑка хурса хаклани тата вӑл тӑвакан ӗҫе пысӑка хурса вырӑна хуни. Кӑҫалхи тӗп парне Самар тӑрӑхне ӑсанчӗ. Халӑх сасӑлавӗпе тӳресен шухӑш-кӑмӑлне шута илсен Хунав халӑх фольклор ушкӑнӗ пуринчен те ӑста пулни палӑрчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин, Расиль Мухаметов, Олег Якимов. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем конкурса туллин пирӗн эфирта нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 16 сехетре курма пултаратӑр. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.